បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាជួបជាមួយខ្ញុំបន្តតាក់ទងជាមួយនឹងកម្មវិធី Word 2010ថ្ងៃនេះខ្ញុំលើកយកប្រធានបទមួយតាក់ទងជាមួយនឹងការកំរៀបចំអត្ថបទជាការរៀបចំអត្ថបទឲ្យមានរបៀបរៀបរយដែលប្រើ indent ជាមួយនឹង tape នេះការចោះបន្ទាត់ជាមួយនឹង tape ចន្លោះអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះដើម្បីរៀបចំឲ្យអត្ថបទយើងកាន់តែប្រសើរឡើងដើម្បីឲ្យអត្ថបទយើងមានភាពល្អប្រសើរក្នុងការមានរបៀបរៀបរយក្នុងការរៀបចំដូច្នេះលោកអ្នកត្រូវតែចេះយល់ដឹងពីពាក្យកលឹកការចោះបន្ទាត់ជាមួយនឹង tape ការចោះបន្ទាត់នឹងចន្លោះអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះប្រើពាក្យថា indent ជាមួយនឹង tape អញ្ចឹងតាក់ទងជាមួយនឹងការរៀបចំអត្ថបទនេះឲ្យវាមានរបៀបរៀបរយបែបនេះណាមានរបៀបរៀបរយមានការរចនាមានចោះបន្ទាត់មានដក clear មានអីចឹងទៅបាទចូលទៅក្នុងមេរៀនយើងវិញតាក់ទងជាមួយនឹងក្នុងការរៀបចំនេះ indent and tape យើងមានការរៀបចំជាលក្ខណៈបែបនេះឲ្យមានការចុះបន្ទាត់ដែរណាហើយវាមានលំដាប់លំដោយអញ្ចឹងតែធ្វើម៉េចដើម្បីចុះនេះនឹងរបៀបនៃការធ្វើអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំបង្ហាញលោកអ្នកពីរបៀបនៃការដែលយើងធ្វើហើយនឹងបញ្យលលោកអ្នកបន្ថែមតាក់ទងជាមួយនឹងដំបូងតាក់ទងជាមួយនឹង indent អញ្ចឹងការចុះបន្ទាត់ដំបូងអញ្ចឹងការចុះបន្ទាត់ដំបូងលោកអ្នកអាចគ្រាន់តែចុច tape ណាដាក់មក cursor កន្លែងណាទៅលើបន្ទាត់ណាយើងចុច tape ទៅវានឹងលោតមកអញ្ចឹង tape នេះគឺជា tape ហើយតាក់ទងជាមួយនឹង tape ហ្នឹងគឺយើងត្រូវចេះយល់ថា tape ហ្នឹងមានអីហើយយើងកំណត់ tape វាតើដើម្បីលោតដើម្បីឲ្យវាលោតអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់បន្ថែមតាក់ទងជាមួយនឹង tape tape វាមានទម្រង់ផ្សេងផ្សេងគ្នាមានឆ្វេង tape ឆ្វេង tape កណ្ដាល tape ស្ដាំ tape នេះទាំងអស់អញ្ចឹងខ្ញុំសូមទៅមើលទៅក្នុងលំអិតពួកមានទូចតិចនៅកន្លែងហ្នឹងការកំណត់ tape ណាឯ tape នៅខាងឆ្វេងមាន tape ឆ្វេង tape ស្ដាំបើវាមានសញ្ញាបែបនេះនេះ tape left មានសញ្ញាកែងទៅឆ្វេងណា left aligned ទៅតិចណា tape ខាងឆ្វេងគឺកំណត់ទៅឆ្វេងមួយទៀត center tape នៅចំកណ្ដាលទី3 tape right នៅមានយើងតម្រឹមពីខាងស្ដាំតម្រឹមឆ្វេងតម្រឹមកណ្ដាលតម្រឹមស្ដាំនេះ decimal ជាលក្ខណៈកាបៀ align decimal number bar tape ជាលក្ខណៈត្រង់ហើយ first line indent ប្រើការផ្ដាំទំព័តបន្ទាត់ដំបូងហើយ hanging indent ជាលក្ខណៈជ្រុងបើ4ជ្រុងនេះគេថាជាការផ្ដាំនៅបន្ទាត់ទី2បន្ទាត់បន្ទាប់អញ្ចឹងនៅពេលដែលបន្ទាត់នេះបន្ទាត់ទី1ហើយនេះបន្ទាត់ទី2អញ្ចឹងនេះនៅក្នុងនេះការតម្រឹមទៅលើបន្ទាត់ដំបូងហើយបន្ទាប់នេះគឺជាបន្ទាត់នៃការតម្រឹមបន្ទាត់ទី2នេះអញ្ចឹងចូលទៅក្នុងលក្ខណៈនៃការដែលយើងរៀបរាប់នៅខាងក្រៅអញ្ចឹងមួយទៀតយើងអាចចូលទៅក្នុងហ្នឹងគឺយើងរៀបចំជាលក្ខណៈ paragraph យើងអាចចុចលើនេះអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងរៀបចំលើ paragraph ឬអត្ថបទឬក៏កថាខណ្ឌនោះគឺត្រូវពឹងផ្អែកទៅលើចំណុចនេះចុចទៅលើប៊ូតុងហ្នឹងមកយើងអាចរៀបរាប់បានហើយថា indentation ការដាំបន្ទាត់នៅខាងឆ្វេងប្រមាណហើយខាងស្ដាំប្រមាណហើយទុក space ប្រមាណណាហើយមួយទៀត spacing ចម្ងាយពី1ទៅ1ចម្ងាយប្រមាណណាហើយយើងអាចកំណត់ line space លើបន្ទាត់របស់យើងយើងអាចកំណត់ line space អាចជាទំហំគម្លាតពីបន្ទាត់មួយទៅបន្ទាត់មួយជាលក្ខណៈ single ជាលក្ខណៈ 1.5 1.5 កន្លះ1កន្លះមួយទៀតជា double មានន័យថា2 1ម្លង1អញ្ចឹងចូល2កម្លាតវាឆ្ងាយអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ខ្ញុំសិលិចលើបន្ទាត់នេះ2នេះខ្ញុំកំណត់វាអញ្ចឹងចុចចូល paragraph ហើយចុចចូល double ខ្ញុំចូល single សិន single វាប្រែប្រួលទៅណាហើយនេះ after ប៉ុណ្ណេះខ្ញុំដាក់0ជាទូទៅ0កម្លាតគឺ0ណាកម្លាតវា0ហើយ single បាទមួយទៀតទៅលើ home ចូល home តដែលចូល home paragraph
đã hay select the spacing line spacing giờ 1.5 1.5 chạy máu cầm liệt vào với mùi cả là vì bật toàn mùi tập bật toàn mùi những ai cầm nọ từ lừa thì những người ta đã cho layout từ đã cho home hay paragraph từ đã hay cho double cho double này căn là thống mùi quần pì lục cùng liệt rồi biếng mùi từ mũi bị xem nè pì đỏ cho paragraph từ đã những ai sẽ để màu nè đi cầm multiple cho multiple các bạn căn là thống liền nãy cùng liệt chứng kết với cùng liệt đang ca đi chọn mặt bọn mà dưỡng ở miền bị rối hay ai mưa tới xong đa ai từ tôi vào bàn được trả lời bên sân đi dưỡng mặt bọn mua dùng nón lên trẻ miền chân phong miền thôn miền tàu chân dương ở ở lò thế cua tại điểm chọn đại pháo in paragraph thu lý cứ dương cầm nọ từ lời in đánh cho mùi nắng thêm chân tại tôi cho mùi nắng paragraph spacing nhà lớn thêm chỗ đặc biệt at least mình nhé ok phòng đà mà quỳnh chứ cái xong xuống xong chiến đã tông cho mình nâng thép hay nâng paragraph chứ sau đó mà quỳnh đã tông cho mình nâng ca tiếp chọn indent nâng thép ra chỉ biết sạc mai thà ca cầm nắp tụm húng này ca chọn và toán cho mình nâng tụm hôm trở lại này ăn tập bát này mùi muối nâng cầm liên đầu viên ăn tập bát này mùi muối vì lại thì muối lại thì pí lại thì bay để phá paragraph hay là biếp cầm nạp từ lớp thêm dương tăng tụm rung này thêm đi hơi nè từ lọ mà vẫn từ đằng tụm rung dương chọn lựa cái lại này chứ không hoàn chuyên nhé dương à chọn muối viên đang lạp đồ mùi nè viên đang lạp đồ chuyên làm lơ gram chuyên làm lơ gram nâng từ lọ trăng dùng lại nâng ai hay rút dương nâng nè dương cầm lại tay chuyển nhưng rồi phan chuyển chuyển chấn ai bây giờ đầm râm bị chuyển đầm râm cả đá chốt đô cả lại nè trong cả đá hay đầm râm tới sa đám trâm tầm mạch nè chấn dương và to bị dương bay ạ tập bọt môi bị bay buồn trâm hay chốt thêm tới viên nâng lột nè viên nâng lột trong trong lại cả đá anh đi nhìn thờ một tiếng thêm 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 nó đầm đầm bị sẽ đầm thêm thuyền nhé trên bị thuyền tử hay chạm cả đá trên chạm cả đá bây cả đá lột đập bị trên bị cả đá rất smart nia lột nè hay đập về nít cứ tranh vì sẽ đàm dương cầm nọ thép bị càng sẽ đàm in đến bị càng sẽ đàm cả đó clear chứ dương từ cầm nọ lại nít đập về bị tranh hay thấy dương vai anh ta bọn mà hay cả điểm chọn và thái thì bây giờ bây giờ cầm nọ left anh ấy decimal chỉ là cái nọ decimal cứ biết nãy cứ biết từ lâu tu lên nhé biết từ lâu tu lên chứ xó hay chấm nón tu lê để dừng trở thêm chỉ là cái nạn khác biệt mới tiếp to remove stop drag mới tiếp trong bằng hai lỗ này bị đặc biệt bằng này show paragraph mark and other hidden formatting symbol cho các tạ thông chuyên môn những symbol trên trên những ai hay bán tam bị giả này hay tam bị giả trở comment mới để miền lẽ cái nạn chia bây giờ so khi mà chưa ra cho các tạ thông chuyên môn những comment nó cứ dừng trở biết làm bấy bật nó về để dùng print chắc nó về để dùng print dùng làm miễn khơi trả lỡ làm xa năng tiền chắc dùng thời đó chỉ tôi tới mật phẹt bọc nhiều môi trường nốt quạt bàn được làm cho hai đấy bạn ăn tập bọt quạt print làm chân hơi cho hai đấy bạn chân nhà sổ phi bị trẻ nắng và để xa tới dùng bạn cầm nọt lời chấm nội đi hỏi mình ai print bàn tề chấm nội năng chắc đâm bay cầm nọt nè chắc dùng mình ai print bàn tề con chân chụp poka tam nam tu sơn video bằng riêng đã tông cho mình những Microsoft bị bọn đọc hay lộ nẹ miền trong ngon rồi có miền mà tự dụng bảo lấy xong được là hay comment được trong video hàng kháu làm bầy chia chùm nuôi và thay dụng nhạc nhóm làm bầy đọc sài vì trong ngon là bọn nẹ xong cho subscribe cho lời channel bọc những bạn cầm hỏi làm bầy nghĩ dụ nông khá comment hay những phát đá chỉ mà tự dụng bảo lấy thay dụng nhạc trong video rồi có lộ nẹ trong
vô đăng pi với nhưng mà riêng chờ video làm bài bằng hai luôn nhà bạn bạn số một cuốn.